Ta'irun tak turun-turun. Itu. Ini seharian udah kemana aja lo? Nggak kemana-mana, hujan aja nih. Dari pagi mendung aja, Pan. Ini baru gua satu-satan dikit. Terus gue lihat lo kemarin-kemarin lagi rutin ngaji aja ini sama Ustadz Arfan. Deh, Ustadz Arfan telepon saya. Min, ini bulan Ramadan. Ayo kita bertadarusan. Oh, emang kita mau dia ngaji udah lama, Pak. Oh. Udah hampir 3 tahunan ngaji sama dia. Lah selain ngaji lu bahasa Arab diajarin dong? Bahasa Bahasa Arab. Lah iya lah, mungkin kita ngajinya juga Quran kita bahasa Arab. Bahasa Arab diajarin biar tahu arti-artinya tuh. Quran Jadi, jangan dibaca doang, kudu tahu artinya. Iya, maksud gue itu kalau diajarin bahasa Arab, kalau misalkan kita jadi guide gitu, ya, kan enak. Lah, pokoknya umroh mau udah panggil saya aja udah kalau umroh, ya, udah jadi lah. guide gitu. Tiba naam mengerti. Iya. Udah tenang aja dah, bahasa Arab mah. Tapi itu lama lu memang diajar bahasa Arab. 3 tahunan. Lah, kalau 3 tahunan mah, tapi lu ilmu nggak di apa namanya, nggak disebar-sebarin lagi ya? Kagak, belum mumpuni kalau kayak ini mah, belum berani. Kata Ustadz juga kalau belum bisa mah jangan coba-coba dakwah. Oh, ntar gitu. dites orang lu kagak bisa. Oh, gitu. Gitu. Ya udah dah kalau gitu mah kita ngikutin gimana kata guru. Iya. Kalau burung bahasa Arabnya apa itu? Ya, bapak mah pelajaran SD nanya saya. Lah itu mah gampang-gampang aja gua tanya. Nah, itu namanya ngeledek. Kalau bahasa Arabnya burung, tohirun. Bener itu? Lah, boleh tanya Syekh dari Abu Dhabi kalau nggak percaya. Kalau bener mah ya, gue sih percaya aja lo Lah, emang. ngaji. Nanya mah sama saya yang panjang-panjang, jangan yang pendek-pendek begitu. Saya mah nggak tapi bisa. Kalau burungnya nggak terbang, ayo. Ya, itu mah kalau burung nggak terbang nih Pak, Ya. namanya toirun tak kabur. Lah iya. Lah bener. Nah, kalau ya. nggak kabur, berarti kan nggak terbang. Bener juga. Nah, Lo pinter juga ya. Saya. Lah, kalau misalkan burungnya terbang terus nggak pulang-pulang gitu, gimana itu? Ini mah nanya Roman panjang amat pertanyaan. Kalau sih nggak apa-apa kan itu maksudnya tadi kan yang pendek-pendek, Iya, kan panjang. iya. Burungnya terbang nggak pulang-pulang, nggak tahu kada kabur kemana gitu. Oh, kalau bahasa Arabnya burung terbang nggak pulang-pulang, nggak tahu pada kemana. Ah. Ta'irun tak turun-turun. Kok agak mirip-mirip ya? Itu. Bener nggak itu? Boleh tanya dah. Lu tapi tuh raja di Mekah. Ah. Iya di Arab sana. Tanya kalau nggak percaya Gi. Jangan main-main, Min. Gua bentar lu, gua bikin malu. Serius. Tapi Serius. kalau misalkan lu jadi guide mah sanggup dah. Nah, elah pokoknya yang mana gua kita guide. Yang penting mah itu. Ini guide yang begini apa bagaimana? Hah? Guide yang begini. Bukan, maksudnya itu kalau guide itu gimana yang tukang nuntun. Oh bisa, insya Allah. Insya Nuntun Allah. gitu. Kalau saya kagak punya, kagak bisa juga kan ada guru saya, Ustadz Arfan Dadi. Dia kita suruh Ya terus dulu lu kuliah itu dulu kelar itu. kuliah. Kuliah. Lah saya gini-gini S1 Pak. Bahasa Inggris pinter dong lu. Ya, iyalah bahasa monyet saya ngerti, montong lihat bang bahasa Inggris. Ini Roman agaknya ngetes gue Lu lu. mah kalau mau ditanya main gampangin aja. Gua mah gak yakin dah lu mah. Saya serius. Coba Ya. dah, coba tanya, tes. Enggak, lu bahasa Inggris itu dulu berapa tahun? Lah kan saya lagi dari zaman sekolah juga udah diajarin bahasa Inggris Pak. Terus saya nambah kuliah, lulus. Lah bahasa Inggris mah bisa timbang yes no doang mah. Asal jangan panjang-panjang. Sekarang mah gini aja gua tanya dah, kalau kucing apa bahasa Inggrisnya? Oh ngetes lagi. Iya, ngetes lagi. kucing aja yang gampang tuh lu lihat setiap hari tuh kucing. Itu apa mah Pak, bocah borong-brocot ketimbang bahasa kucingnya bahasa Inggris kucing mah tahu. Bahasa Inggrisnya kucing cat. Iya benar. Dah. Ya, benar. Kan? Dah kan? Bapak ngerti kan? Ngerti. Dah. Percaya dong. Iya, iya benar benar. Berarti yang tadi bahasa Arab juga kayaknya. Lah, itu. Bener ya? Lah, tapi itu. gua ragu tadi ada agak mirip-mirip turun-turunnya. Udah itu. pokoknya itu mah benar. Benar. Ayo mau nanya apa lagi? Kalau kucing hitam lari di atas genteng bahasa Inggrisnya apa kira-kira? Kucing hitam Iya. lari di atas genteng. Iya. Kucing hitam, kucing cat, hitam black. Nah, kucing hitam lari-lari di atas seng berarti black ketek kedumbreng, dumbreng, dumbreng, gua tebak kedebuk. Itu juga agak mirip. Lah, lah, Bang. Agak mirip Lah, ya. emang, lah karena kalau bukan di atas seng kucing lari-larian apa nggak black ketek kedumbreng, Pak? Itu ya maksudnya berisik agak, tapi agak mirip ya. Ya mirip lah saya. Iya. Ngomong-ngomong, Bapak pernah urusan sama si Gusti nggak? Gusti mana ya? Lah Gusti yang di dekat kaplingan Bapak tempo hari. Oh, itu urusannya. Ini saya ceritanya kan mau jual motor nih sama dia. Ya. Lah motor saya dibawa 2 hari. Ya, terus? Pembeli kagak jadi beli, bensin kolot, motor sampai ledik. Tapi balik. Ya balik. Ya kalau balik mah kagak ngapa-ngapa. Nggak ada. Salahnya di mana? Salahnya mah katanya mau ada pembeli. Nah, Kalau motor dipakai 2 hari, jangan-jangan pakai buat ngojek sama dia. Gue mah nggak tapi yakin, Pak, sama itu bocah. Ya udah itu mah nggak usah dibahas dah, itu namanya gibah, kita nggak berasa itu. Hah? Nggak berasa kalau ini gibah, ini bulan puasa. Ngomong-ngomong saya tanya, Bapak pernah urusan nggak sama Gusti? Dulu kan pernah saya dengar nih urusan tanah. Nah, itu dulu itu mah gua juga. Gimana ceritanya? Ya becek begitu. Ya ceritain coba, becek gue tahu becek. Iya. Bocahnya begitu, coba gimana Ya ceritanya? begitu, dia bawa pembeli. Terus ngasih duitnya itu si pembeli itu ke dia. DP, Nah, DP. Ya, terus Terus si pembelinya itu datang ke kita. Lah kita marah-marah. Nanyain DP-nya. Nanyain DP, kan udah DP katanya ke si Gusti. Nah, Lah kita jadi kita bilang lah yang ngasih duit ke siapa, ke Gusti. Lah emang tanah Gusti, kan tanah saya. Pak, nggak boleh ngomongin orang gibah, Pak. Tadi Bapak ngajarin saya. Kan lu nanya. Bapak kan nanya saya. Tapi kan lu duluan yang gibah gue elingin. Lu itu gibah yang ngomong kan lu nanya. Situ makanya kalau ilmu masih cetek, jangan ngajarin orang. Ke bawah-bawah kan gibah. Hah? Gibah. Berarti Berarti ini puasa kita malah udah 4:30. Ini Hah? puasa. Hah? Ya. Gimana urusan ini puasa kita? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, Ya, kan. elah. Tat. Dia lagi aja. Iya. Ya, Ustaz. Duduk, Tad. Seru amat ini. Iya, guru saya Kita ini. dengeran lah omongannya dari tadi. Kagak, dia itu punya urusan sama orang, lagi cerita aja, kita kata jangan ngomongin orang bulan puasa, gibah. Tapi dia gue ngomongin juga itu Tad si Gusti. Ya, karena dia nanya, Dia dia nanya ke kita urusan Gusti. Kita kata ya dulu gue punya urusan dengan dia becek. Iya dong. Emang gak bener tuh bocah. Emang kalau ada gua kuntel beneran dah. Aduh, Sekarang aduh, lu mah mah nih. Diam, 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 dia ada lah. Lu Jadi pada, gimana itu tadi? pada brengsek banget emang lu berdua. Dari Jangan apa kemarin. kan lu yang brengsek Gusti Apaan? jadi kita di bawah Apaan? brengsek. Si Gusti bukan Si dia. Gusti ini bukan saya. Iya, gua ngerti. Gusti. Ini lagi ngomongin Ini mau Gusti. gimana ke itu orang? Ini lu lagi bulan puasa. Tahu. Mana udah mau menggerib. Iya, Iya, terus mau Jadi buka, jalan ngomong-ngomongin ngajak orang. buka. Nggak boleh kayak begitu. Ini udah mau menggerib, mendingan lu udah buruan dah mandi sore-sore nih. Tadi udah kita bilangin itu gibang. Udah. Kan situ gue ngikut Iya, ngomongin, udah, Pak. udah. Ya, Sekarang mah. Namanya. Sekarang mah udah mandi dah mandi. Mandi, mendingan lu baca tadarus Quran dah sono di masjid. Emang lu gua tahu duit kagak apa kagak jadi ngomong-ngomongin orang kayak begitu dah. Gimana Mendingan nih? lu bantuin panitia. Lu, Panitia masjid nyediain tajil. Lu Iya. dapat pahala, ngasih makan orang buka puasa, pahalanya banyak. Daripada lu pada ngomongin orang kayak begitu, emang pada diangkalan banget lu bukan pada pergi ke masjid. Iya. Lu bukan ke masjid dah. Maafin dah, maafin dah, maafin dah. Ya elah. Iya. Bagus ada ustad. Iya. Ya elah. Kalau Tuh, kagak gibah ada nggak mah- boleh dosa, Kalau Pak. nggak ada dia kita ayo aja. Iya.